Анна Тартамашева специально за хостера Орста Липа за литературу и гречезе. Ахбандага и гречелар института сонна Анны Ахбан Пильтре Аймандага Том Жахтар Алзара Забасханар. Андага школ дал и кашел Тоунган. Анна Сюбрелек Полуп, Харадас город церкви Зерга Кильскан. Тох стаблганага и библиотека Д. Иди Анна Дмитриевна Мандага Сенна Шолы, Пармунг Тох Сюдон Житачел Дабаслаган. Танага Сахпарагана Дезан, и кому он бежал Дансгара, Лого Патаказне, Пушкин Адна, город библиотека Зна Тох Сала Палганар. Пинукунда Ол Надежда Тип кафедра на библиотекаре. Манда обслуживаются пенсионеры, рабочие, инвалиды, временно не работающие козлар и домохозяйка. Минсах, чем кафедра Надежда, у в основном ходит по чутоста козларге ходит полз пирога, хоть книга данда. Улу хайг манда харахтан кинек козларге етлче. Кафедрада полуңыз бар қайды қарақ ода ойын ұлысқа үнет литература база аны қағырыр тиріңдер сағарып барғанар. Бер кел болбен жетқынарға тазан, библиотека тоғын жылары ұл книгаларын ебзер ағып бешілер. Мұның пасқы Харадыз ғордың библиотека тоғын жылары кенек шонны ертіріл жетқын бұлғанна пайыр марығы қақшалар. Республиканская специализированная библиотека для слепых, олар конкурстар ертішелер, и конкурстарды всегда оларды привлекать пельчевцы, чтобы олар по на книгалар, по на технологиялар, компьютерды все равно ходит арыл ласханар и принимать участие болганар. Вот, пустым, так жылды болган конкурс, а ты ведешь здоровый образ жизни. Тоже принимать участие болганар паза пужилды тоғызон жыл Всероссийскому обществу слепых. И тоже пустым, член общества слепых Скворцова Наталья, екінші место ал болган. Республикада қарақ оды ойынырға көрілген библиотека әдек, кенектердің тоқ сапаршын специалистер арызды дамарағылар ештіше. Олардың санында кенектерге өнетін кенегілер темнерін жамарығы. Тұр Харадыстағы ғорд библиотекасының өмізі аға Валшап Металкан деп кенегіні темнен. Анна Хостера қарақтар ойын чон Хакас шынның астаманың артылдырызның піліп алша. Пүлтіздің Хакасызды тестегі марық шарлыл парды. Анды библиотекарлар кенектердің тоқ сапаштығын оңдайларын көздерге керектар. Харадыстағы ғорд библиотекасының тоғын жүзі анды арылызар пішені персалған. Бұл мараның жеңсілерін күскуді аджерлер. Әзінші біз Анна Тартамашева оларын санынды боларлы.